Hello everyone and welcome back to our YouTube channel, Maina Pegu Vlog. Odokké guys, silo kato Podongé, Podong aru kato. Podong ngo bapulopé, émpila odokké ngolukké, mane dolu hopé, mane achché bidadung émdang na nahora budo. Émpé aliyém bulum biyakto émna bala kobal bala howarpé buma baru, émpidakom sin, undang okai kuru dele, mane dolong kuru dein dek achché dung, so odokké ngolu édém kangkapé gíyé, kapé kapé achché bidaduji oko okolum biyakto na édém bulum kangkapé gíyé. So video dém skip mapé katíla duto. Ngokla dilo masai budung kata masai. Hi bolo na. Bhalke dikha. Odokké dé o kaim, वो हमारा बैठा हुआ है भाई। So let's go. So guys, ngolu botta ham kadung, ngo hémpé asisung ngo luladung. अच्छी, इधर पे उसने थूका था बहुत ज़्यादा। कैसा भाई है रे तू? हमारा ये जो बना रहा है ना पक्का हाउस, इसको। So guys, odokké gípíla katon mém achché, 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 odokké aigém achché, hok aigém sin achché, odokké ukumém kap lumabamna létung aboji. Sé okai lamté dégai. Odokké arpé gípímana émpidakom sin bulu ukum kuri balam kato kap josung émna doji, odokké bariyém sin deko okai kabo, achché lumkabo. Nahora buda biyakto. Kusukan dagai. Odokké guys, kadungai bopada édík achché duboji. Nahora bung mane ngolukké guide bandém biyakla hé kato. Kabokkai duboji, achché aduboji. Ukum ukum lo lumabam abo ukumém odokké ngolukko to basin pusa dubo guys. Kato. Aipé madir banama karon ukumém lumpagamna dung. Podong oyegom sin obachuda done sayegom sin sabachuda kangdo. Ha bojeko achché kamangai té ulung ke kon palala. Deko lebu lopé pungkabo. Ha kato odokké batta bulu ukum hamin kap lumna létuboji. Kari langkoi kama binu. Kap kado pada. Kap iyakbomna gídakji. Ha. Ha kato. So kato hin kabokkai duboji, achché biduboji, sulung arang kuru dé sin dek achché dung odokké hala tiniali gílenna lamté dé yo ya. Achché, achché, gula gula achché. Achchong abo odok kaim odo, achché hop kaim achché odokké ngolukko to bahin puying kubo. Édém hin langkan beku odokké té ham langkan kol gudu mona. Édíko achché bidaduji édém bulum kangkol gudu. Odokké? কি কৰিব? উপায় নাই।